Í gegnum árin hafa margar popstjörnur búið til sérstök dansspor sem hrifið hafa hjörtu og hug fjölmargra ungmenna. Og þessi slæmi strákur úr Grafarvoginum, upprannaði popstjarnan Fannar Dropi, engin undantekning. En hann hefur ákveðið að taka dansspórin sín skrefinu lengra. Já, einhvern veginn, ég ákveð bara að gera það fyrsta sem ég datt í hug og núna hann að hashtag hveri fyrir aftur með dansinn út hvað segir maður aftur? Allt einhvern veginn. En ég vill líka tala alveg svona, þú veist, important hluti og svona, hvað segir maður aftur? Make a difference, fattur þið. Þannig að ég aldrei eins og, hvað segir maður aftur? Malala. Það sem mikið fólk að deyja í heiminum. Það sem mikið fólk í þessum heima að deyja þann úti. Kvenréttindi, ok? Þessi dans hefur farið eins og eldur í sinu meðal ungmenna en við vorum einmitt svo heppin að kíkja á tónleika með stjörnunni. Hugsum þig, hugsum þig, hugsum þig, já. Hugsum þig, hugsum þig.